Bangso kahumri da mahut ke theklong atengke Forest Sub Bit la Silviculture Forest Sub Center la hini asa hem chedai klokang bong isi nak asa hem ta forest asa hem ason kalide hal so asa hem along mesen office ave ki junalang mesen ave boundary wall ave la pen chokamaratum ki do ke thak ke sang la pen barpi barso ki do thai mesen ave la pen bangso asa hem aphan repairing aphan banglo setame ke claim ka sai oe job a hem ta ki ru thupo la ancho ta kalilang ason kenang sor ason ta jum piklang lapen isi kamang humi me alama bangke north western range parkuk pahar forest range along ke stone quarry setame do lapen karbenglong autonomous council aphan midu kipi ke ongke bangso forest sabbi penta isilu setame kenang sor ason kipi pedat ke osomar jangre ason si langkhang forest sabbi raphan ke karbenglong autonomous council atum vide lasila hai kaching thora barmon palia sonte mi pikji pusi hawarara ratumpen karbenglong autonomous council cm dr tuliram rongkhang mec kachi rong tp and parta mla dorsing rongkhang atum phan chuning report news report karbenglong live